O a'hneiv zorqv yie mbuo cien hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi daaih caux yie mbuo aengx daaih hoqc deix Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv buonv Ging-Sou ninh gorngv taux Ko^lin^to Fienx oc. Ko^lin^to nyei fienx naaiv se da'yietv Ko^lin^to Fienx. Mbuo oix daaih hoqc hiuv taux naaiv Ko^lin^to nyei fienx. Liuz aeqv, da'yietv kang gorngv taux mbuo hoqc taux biux mengh taux Baulo nyei maengc, se nduov wuov biux mengh taux ninh fiev, nduov wuov ninh Baulo nyei maengc se hnangv haaix nor, mbuo daaih mangc deix mv dauh mienh nyei maengc ninh hnangv haaix nor oc. Da'yietv yie gorngv taux, yie mv gaengh kuaai naaiv Ging-Sou oc, baac yie gorngv taux ninh nyei maengc. Kuaai mbuo kuaai naaiv mv gaengh mingh taux Ko^lin^to Sou. Mbuo kuaai naaiv Gong-Zoh Sou daaih mangc deix Baulo nyei maengc naaiv. Da'hnangv ih jaax mbuo maaih deix mbuo mv oix sienx Tin-Hungh fai mbuo gorngv doqc Tin-Hungh nyei jauv nyei mienh nor, aeqv, mbuo daaih kuaai mangc deix naaiv Gong-Zoh Sou da'betv zaang oc. Yiem mv buonv naaiv, ninh nyei, yiem da'betv wuov zaang. Da'betv zaang naaiv. Liuz, yiem wuov da'yietv naaiv yiemc mbuo buatc taux Saulo oc. Naaiv ninh nyei mbuox heuc Saulo, mv norm mbuox naaiv oc. Naaiv ninh heuc Saulo. Saulo naaiv se Baulo nqa'haav Yesu Giduc dorh ninh sienx Yesu daaih ninh heuc Baulo. Mv nzunc hnoi naaiv ninh heuc mbuo buatc taux Saulo mv norm mbuox naaiv. Naaiv hnoi naaiv dongh mv hnoi naaiv mienh jiez gorn, wuov, dongh wuov hnoi mienh jiez gorn zoux doqc hoic Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jiu-baang mienh kouv haic. Cuotv liuz gong-zoh mbuo sienx Yesu nyei mienh yietc zungv biaux nzaanx nzengc. Naaiv mbuo buatc taux naaiv weic haaix diuc? Yie oix dorh norm dorngx daaih gorngv weic zuqc Baulo nyei maengc naaiv, ninh hnangv deix mienh nor, aeqv, ninh duqv mv dauh mienh nyei mbuox, yie se gorngv taux lorz buatc naaiv deix mbuox, norm mbuox naaiv oc, Saulo. Zinh ndaangc Baulo nyei mbuox se heuc Saulo. Aeqv, mbuo jangx jienv oc. Liuz mbuo daaih mangc da'faam yiemc naaiv ni, yiem mv yiemc naaiv, dongh naaiv yiemc naaiv, yie dimv jienv maeng jiex naaiv oc. Saulo naaiv mv baac Saulo oix mietc jiu-baang, ninh ziouc zueih biauv lorz sienx Yesu nyei mienh m'jangc m'sieqv zorqv tor mingh wuonx jienv loh. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv Gong-Zoh Sou naaiv oc, mbuo naaiv 22 zaang naaiv, mbuo kuaai daaih mangc nor ninh buatc aqv yiem naaiv. Aeqv, mv nzunc hnoi mbuo daaih mangc deix 22 naaiv zaang oc. Naaiv ninh kuaai mv duqv, baac mbuo mingh mangc wuov, mv huaav naaiv ninh maaih nyei. Naaiv, mbuo daaih kuaai naaiv 22 naaiv zaang, buatc ninh zoux nyei sic yiem naaiv. 22 zaang da'feix naaiv yiemc oc. Da'feix yiemc naaiv, yie zoux doqc gan naaiv diuh jauv nyei mienh. Gan naaiv diuh jauv nyei mienh se a'leiz se sienx Yesu mienh oc, hoic ninh mbuo zoux taux daic. Maiv gunv m'jangc m'sieqv, yie zorqv daaih ndoh jienv wuonx loh. Yiem naaiv Gong-Zoh Sou naaiv oc, da'faam zaang jangx mbuo mangc wuov 26 zaang naaiv ninh maaih nyei. Domh sai mienh caux gunv sic wuic nyei zuangx mienh gox haih zoux zorng-zengx weic zuqc yie mingh ninh mbuo wuov zorqv sou dorh mingh bun Ndaa^matv Gaanc Zingh nyei gorx-youz, yie ziouc mingh Ndaa^matv Gaanc. oix zorqv gan naaiv diuh jauv nyei mienh ndoh jienv limc dorh mingh, dorh ninh mbuo nzuonx naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh dingc zuiz ni. Mbuo buatc taux naaiv Baulo nyei maengc se hnangv nor. Liuz nqa'haav ninh fiev mv buonv sou daaih. Ninh fiev mv buonv sou weic haaix diuc aqv? Mbuo daaih lorz deix ninh nyei maengc daaih naaiv gorngv taux Baulo naaiv ninh mingh gau taux naaiv Ndaa^matv^gatc Zingh naaiv, mingh taux naaiv Yesu hinc bun ninh oc. Mbuo buatc taux wuov jangx wuov ndaangc maengx wuov ninh heuc Saulo, mv nzunc hnoi norm naaiv oc ninh heuc Baulo gorngv jienv mingh naaiv oc. Mbuo buatc taux norm mbuox naaiv Baulo oc. Baulo, mv maengc naaiv yaac Baulo. Baulo gorngv ninh hnangv haaix nor sienx Yesu ni oc. Mbuo mangc gaax. Ninh mingh gau, nduov wuov, yie gorngv, ninh gorngv, yie mingh gau leih Ndaa^matv^gatc Zingh maiv nangc go. Naaiv leih mv go oc, ninh mingh mv gaengh taux. Mingh gau maiv nangc taux wuov, maiv nangc leih, maiv nangc go aqv. Liuz aeqv, naaiv mbuo mangc deix. Leih naaic maiv nangc go aqv, nduov wuov ninh mbuo wuov norm ziangh hoc aav lamh deix lungh aanx aqv, liemh zeih yiem wuov lungh cuotv norm domh njang ziux njiec gormx yie nyei sin. Da'cietv naaiv, yie king njiec ndau mingh haiz maaih qiex gorngv, Saulo aah! Ni, mbuo buatc taux norm mbuox naaiv, ninh nyei mbuox jang mbuo buatc wuov oc. Mbuo buatc taux norm mbuox naaiv, ninh mbuox haaix diuc heuc Saulo naaiv oc. Ndaangc wuov maengx wuov ninh nyei mbuox heuc Saulo. Saulo aah! Saulo, meih weic haaix diuc zoux doqc yie? Naaiv gorngv taux zoux doqc se zoux Yesu nyei mienh, zoux sienx Yesu nyei mienh hnangv. Mv baac nduov, Yesu Giduc hinc cuotv bun ninh buatc. Weic haaix diuc meih zoux doqc yie? Se weic zoux Yesu Giduc nyei sin, doqc Yesu Giduc nyei sin, Ziouv Yesu nyei sin oc. Liuz aeqv, yie ziouc naaic, Ziouv aac, meih dongh haaix dauh? Ninh dau yie, Yie se Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu, dongh meih zoux doqc wuov dauh ni oc. Dongh meih zoux doqc wuov dauh. Caux yie mingh wuov deix mienh kungx buatc njang hnangv, maiv haiz caux yie gorngv waac wuov dauh nyei qiex. Naaiv se ninh sienx Yesu nyei jauv oc. Yie aengx naaic, Ziouv aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Naaiv mbuo buatc mbuo jiex mingh mangc gaax oc. Ziouv gorngv, Meih oix zuqc jiez sin daaih mingh Ndaa^matv^gatc Zingh. Taux wuov maaih mienh mbuox meih Tin-Hungh dingc ziangx bun meih zoux nyei nyungc-nyungc sic. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv laaix naaiv ninh cingx daaih, Baulo cingx daaih sienx Tin-Hungh daaih nyungc oc. Laengz ih hnoi mbuo oix zimh lorz taux Baulo nyei maengc se dongh naaiv. Aeqv, Baulo, mv hitv mbuo mingh mangc gaax Baulo weic haaix diuc fiev mv zeiv fienx. Naaiv yiem naaiv fih hnangv nyei. Mbuo daaih mangc taux mv zeiv fienx naaiv Baulo fiev daaih nyei fienx. Liuz aeqv, mbuo mangc gaax Baulo liepc naaiv norm jiu-baang se yiem haaix norm dorngx daaih. Naaiv mbuo daaih mangc deix, mangc deix Baulo gaax ninh liepc jiu-baang naaiv hnangv nor yiem haaix norm dorngx liepc daaih. Liuz aeqv, mbuo daaih mangc fih hnangv nyei yiem naaiv oc. Yiem naaiv Baulo liepc jiu-baang yiem naaiv 18 wuov zaang wuov. 18 naaiv zaang naaiv oc. 18 zaang da'yietv naaiv yiemc ni oc, mbuo buatc taux Gong-Zoh Sou 18 zaang naaiv, Baulo yiem Ko^lin^to Zingh zunh doz. Naaiv ninh yiem naaiv zunh doz. Naaiv 18 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc naaiv oc, ninh gorngv, nqa'haav Baulo cuotv An^ten Zingh, aengx mingh Ko^lin^to Zingh, yiem wuov, da'nyeic naaiv oc, yiem wuov ninh buangh zuqc dauh Yiutai Mienh, mbuox heuc Aa^kui^laa, yiem Baatc^mortv, Pontatv Deic-Bung cuotv seix nyei mienh. Ninh caux ninh nyei auv, Bitc^sin^laa, yiem I^taa^li Guoqv koqv hoqc biaux daaih yiem Ko^lin^to Zingh weic zuqc Kaa^lau^die^atc Hungh hanc yietc zungv Yiutai Mienh cuotv Lomaa Zingh. Baulo mingh lorz ninh mbuo, aengx caux ninh mbuo yiem juangc gong zoux weic zuqc Baulo hnangv wuov deix i hmuangv nor, zoux ndopv-liuh nyei zaangc. Naaiv Baulo nyei maengc ninh se zoux ndopv-liuh. Mbuo buatc lorz buatc Baulo nyei maengc se zoux ndopv-liuh zaangc. Wuov zanc ninh mbuo lunh wuov ndau mbuo gorngv wuov ga'naaiv ndopv, mbuo gorngv heuc mbaatc ndopv fai naaiv ndopv mbuo Việt Nam naaiv oc. Nyungc ga'naaiv ndopv fai naaic daaih maaic, maaic zornc zinh zornc nyaanh ninh ganh longc ninh nyei buoz zoux jienv gong mingh, zornc jienv zinh nyaanh mingh, liuz aeqv, zunh jienv Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh, weic ninh sienx Yesu Giduc daaih wuov norm ziangh hoc wuov. Liuz aeqv, Dingh Gong Hnoi ninh Baulo mingh wuov wuic dorngh caux Yiutai Mienh. Naaiv se naaiv norm Ko^lin^to Zingh se maaih Yiutai Mienh, maaih camv fingx mienh nyei caux yiem naaiv. Mv baac lengc jeiv nyei Baulo mingh Yiutai Mienh nyei wuic caux Janx-Gingc ni oc. Mbuo buatc taux Yiutai Mienh caux Janx-Gingc luonx leiz. Luonx leiz se luonx dongh fih ndaangc ninh mbuo zaangc nyei leiz, ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei leiz wuov oc. Ninh mbuo sienx, wuov Silaa caux Ti^mo^tai yiem Maa^si^ndo^nie Deic-Bung daaih taux Baulo gunv jienv, guv jienv oc, naaiv mv zeiz gunv, guv jienv longc ninh nyei ziangh hoc. Naaiv se mv norm wuov Ti^mo^tai caux Baulo yiem naaiv, mbuo buatc taux yiem naaiv caux mv dauh Silaa se Baulo duqv yiem naaiv zunh doz dorh ninh mbuo sienx daaih mv bei oc. Mbuo mangc daaih naaiv ninh nyei, naaiv kang Ging-Sou gorngv nyei ziangh hoc se hnangv nor. Zunh doz hnangv gorngv mengh mbuox Yiutai Mienh Yesu se dongh Giduc. Yiutai Mienh caux ninh mbuo, caux ninh doic jiex doix-dengc gorngv doqc ninh. Wuov zanc Baulo ziouc souv ninh, siou ninh nyei lui-houx nyei sou oc, sou hnangv, sou ninh nyei lui-houx nyei nie-mbung, yaac gorngv, Meih mbuo zuqc daic nyei zuiz, meih mbuo ganh, meih mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Zuiz maiv ndortv zuqc yie aqv. Naaiv se Baulo gorngv ninh gorngv mbuox ninh mbuo nzengc mi'aqv. Aeqv, zuiz maiv ndortv zuqc ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo mv sienx oc, yangh naaiv jiex yie mingh lorz Janx. Ninh gorngv ninh mingh lorz Janx. Liuz ninh maiv lorz Yiutai Mienh aqv oc. Mv nzunc hnoi ninh gorngv ninh mv mingh lorz Yiutai Mienh, ninh mingh lorz Janx. Janx se hnangv mbuo lungh ndiev mv buov yietc zungv mienh naaiv oc. Liuz naaiv Baulo cuotv wuov norm wuic dorngh mingh yiem dauh zaangc Tin-Hungh nyei Janx nyei biauv. Naaiv ninh sienx Tin-Hungh nyei dauh Janx oc. Naaiv dauh Janx nyei mbuox heuc Ti^ki^atc, Ti^ti^atc Yu^saa^tatv. Ninh yiem wuic dorngh nyei ga'ndiev ga'hlen. Da'betv, goux wuic dorngh nyei mienh gox wuov dauh Kaa^li^atc caux ninh nyei biauv zong mienh sienx Ziouv nzengc ni. Mbuo buatc lorz buatc naaiv ninh mbuo ninh liemh Ko^lin^to jiu-baang se hnangv nor. Aengx maaih Ko^lin^to Zingh nyei mienh camv nyei haiz liuz doz ziouc sienx aengx jiex wuom nyei leiz ni. Mbuo buatc taux yiem naaiv da'betv wuov, da'betv naaiv yiemc, mbuo mangc duqv mengh gorngv taux Baulo liemh naaiv norm jiu-baang oc. Da'betv naaiv yiemc naaiv, mbuo buatc taux Baulo liemh norm jiu-baang se weic yiem naaiv Gong-Zoh sou gorngv mengh mbuox mbuo oc. Nzunc hnoi mbuo daaih lorz gaax Baulo fiev nyei naaiv zeiv fienx, maaih mienh camv nyei gorngv nduov, taux gorngv mv zeiv, Baulo fiev mv zeiv fienx naaiv oc. Mbuo daaih mangc deix naaiv. Naaiv Ko^lin^to Fienx naaiv oc, mv nzunc hnoi mbuo daaih mangc Ko^lin^to Fienx. Yiem naaiv mbuo lorz biux mengh nyei waac. Naaiv biux mengh nyei waac se maaih hnangv nor, hnangv jai gu'nguaaic yie gorngv wuov nor oc. A'jang yie ziux naaiv bun mbuo mangc wuov nor, yie gorngv taux naaiv nor oc. Da'yietv kang naaiv maaih buo biei nyungc jauv Baulo duqv gorngv yiem mv zeiv fienx nyei jauv se maaih biei nyungc jauv. Yiem mv norm dorngx naaiv biux mengh nyei waac naaiv oc. Biux mengh nyei waac mv deix naaiv ninh maaih biei nyungc jauv jienv yiem mv zuonv Ko^lin^to Fienx daaih longc yiem taux mbuo nyei maengc naaiv, yaac jienv taux mv deix Ko^lin^to nyei fienx, mv zeiv fienx naaiv. Mbuo buatc jienv taux bun mbuo camv haic yiem mv zeiv fienx naaiv oc. Ninh longc jienv haic bun mbuo. Liuz, ih hnoi mbuo daaih mangc taux mv zeiv fienx nyei, Ko^lin^to nyei fienx naaiv yie oix gorngv deix mbuox mbuo taux naaiv zeiv fienx naaiv se maiv zeiz kungx dongh mv zeiv fienx ganh. Da'yietv zeiv hnangv. Liuz mbuo buatc mv zeiv fienx naaiv ninh mbuo gorngv benx da'nyeic zeiv fienx mi'aqv. Naaiv benx da'nyeic zeiv mi'aqv oc. Naaiv mbuo daaih mangc deix yiem naaiv Ko^lin^to nyei fienx oc. Weic haaix diuc gorngv maaih benx da'nyeic zeiv? Liuz, naaiv yaac bun mbuo hiuv taux oc. Dorh mbuo hiuv taux naaiv zeiv fienx nyei se hnangv haaix nor. Mbuo buatc taux yiem naaiv, mbuo daaih mangc deix yiem naaiv da'hmz zaang oc. Da'hmz zaang, da'hmz zaang nyei da'juov wuov yiemc naaiv. Naaiv ninh gorngv, Baulo fiev mv zeiv fienx naaiv ninh mbuo gorngv benx da'nyeic wuov zeiv aqv. Naaiv benx da'yietv Ko^lin^to aac. Mbuo mangc buatc naaiv nor da'yietv Ko^lin^to, mv baac naaiv ninh gorngv benx da'yietv zeiv fienx. Weic haaix diuc gorngv taux benx da'yietv zeiv fienx? Liuz mbuo daaih lorz buatc naaiv yiem naaiv da'juov yiemc naaiv oc. Ninh gorngv, Yie fiev fienx mbuox jiex meih mbuo ni oc. Weic zuqc ninh fiev jienv mv zeiv nor, ninh hnangv nor haih gorngv fiev. Ninh aengx gorngv fiev jienv, Yie fiev fienx mbuox meih mbuo. Yie fiev jiex, yie fiev jiex fienx. Yie fiev fienx mbuox jiex mbuo nyei oc. Ninh gorngv mbuox jiex mbuo nyei, meih mbuo maiv dungx caux maiv luonx horngc nyei mienh zoux doic. Naaiv se mbuo doqc taux naaic duqv aqv oc. Mbuo buatc mengh baeqc aqv. Liuz aeqv, naaiv ga'ndiev naaiv ninh maaih gorngv jienv deix mingh nyei, mv baac mbuo buatc taux mv yiemc naaiv, da'juov yiemc naaiv oc. Naaiv ninh gorngv taux mv yiemc Ging-Sou, ninh gorngv taux Baulo fiev nyei se maaih naaiv zeiv dongh ih zanc mbuo mangc jienv mv zeiv fienx naaiv oc. Naaiv se benx da'nyeic zeiv, da'nyeic zeiv fienx aqv oc. Mbuo buatc taux hnangv nor. Liuz mbuo aengx daaux nqaang daaih, aengx mbuo hoqc taux gorngv taux biux mengh nyei waac oc. Biux mengh nyei waac yiem naaiv. Liuz biux mengh nyei waac, a'jang yie gorngv taux maaih buo kang jauv wuov oc. Baulo weic haaix diuc fiev naaiv ndau wuov Ko^lin^to nyei fienx benx waac naaic bun mbuo. Liuz aeqv, ninh gorngv mbuo weic haaix diuc fiev. Mbuo gorngv taux Baulo weic haaix diuc fiev mv zeiv fienx oc. Mbuo daaih mangc gaax oc, yiem naaiv biux mengh nyei waac naaiv. Naaiv oc, biux mengh waac gorngv taux maaih mv deix jauv naaiv se mbuo buatc taux maaih biei nyungc jauv yiem naaiv longc jienv taux mbuo nyei maengc. Yiem naaiv Ko^lin^to nyei fienx, mbuo daaih mangc se buatc ninh maaih naaiv deix biei nyungc oc. Naaiv yie zoux njang deix mangc gaax. Naaiv ninh njoux njoux deix naaiv mbuo mangc mv nangh mengh mv bei. Yiem naaiv biux mengh nyei waac mbuo buatc taux Baulo fiev bun Ko^lin^to Zingh jiu-baang nyei da'yietv zeiv fienx. Jang mbuo ninh naaiv ninh gorngv da'yietv zeiv, mv baac mv zeiv fienx naaiv ninh mbuo fiev daaih nyei se benx da'nyeic zeiv. A'jang mbuo mangc yie gorngv jiex daaih wuov oc. Ninh mbuo, mbuo mangc a'jang wuov da'hmz zaang da'juov wuov yiemc wuov oc, mbuo buatc taux naaiv Ko^lin^to nyei mv zeiv fienx se benx da'nyeic zeiv, mv baac wuov zeiv mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maiv fiev cuotv benx naaiv Ging-Sou yiem naaiv bun mbuo doqc, fai ninh mbuo muoqv ndortv fai hnangv nor mbuo mv hiuv oc. Mv baac mbuo mv duqv hiuv, mv baac mbuo buatc taux se naaic norm dorngx Baulo gorngv nyei se mbuo guv duqv se gorngv naaic zeiv fienx se benx da'yietv, Baulo fiev da'yietv zeiv juix mingh mi'aqv. Liuz mv nzunc hnoi nyei aengx fiev mv zeiv, mv zeiv se benx bun Ti^mo^tai fai oc dorh mingh bun ninh mbuo. Liuz, mbuo buatc taux Naaiv zeiv fienx se ninh yiem Maa^si^ndo^nie fiev daaih nyei fienx oc. Mv zeiv naaiv oc, mbuo buatc taux ninh yiem wuov E^fe^so, E^fe^so fiev daaih. Da'yietv dongh mv zeiv naaiv oc, da'yietv mv zeiv naaiv. Mbuo buatc taux ninh fiev ninh se yiem wuov E^fe^so Zingh fiev daaih bun Ti^mo^tai dorh mingh Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang oc. Mbuo buatc yiem wuov 16 zaang, naaiv yie mv kuaai oc. Dangh mbuo doqc jienv mingh taux wuov nor mbuo buatc aqv. Yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to 16 zaang da'hmz mingh taux 11 yiemc nor, mbuo buatc taux ninh gorngv taux ndo wuov Baulo fiev nyei mv zeiv fienx naaiv bun haaix dauh dorh mingh oc, bun Ti^mo^tai dorh mingh. Liuz aeqv, mbuo buatc taux mv zeiv se benx da'nyeic zeiv fienx fiev bun Ko^lin^to nyei da'nyeic zeiv. Naaiv yietc longc jienv taux yiem mbuo ih zanc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv yie oix dorh mbuo yiem naaiv mv nzunc hnoi yiem mv kang Ging-Sou naaiv mbuo hoqc jienv mingh. Maaih deix mienh gorngv taux mbuo sienx Yesu daaih, sienx Yesu Giduc naaiv maiv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Mbuo ziau naaiv, mbuo da'faanh mbuo sienx daaih hnangv. Nor mbuo buatc taux mv zeiv Ko^lin^to fienx naaiv ninh njaaux ziex nyungc nyei. Yie buatc taux nor mbuo maiv zeiz gorngv ziau naaiv mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo oix zuqc zoux nyei gong se yiem naaiv oc. Mv zeiv fienx njaaux nyei maaih camv nyungc jauv njaaux mbuo nyei. Yie cingx daaih oix dorh mbuo siang sienx daaih nyei mienh muoz caux jienv mbuo sienx daaih lauh nyei mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo sienx daaih mbuo haiz sienx mv duqv Ging-Sou nyei waac, gan maiv duqv Ging-Sou nyei waac nzengc, liuz mbuo ziouc ndo wuov maaih waac, maaih waac naaic yiem mbuo nyei hnyouv ganh gorngv, mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc aqv, fai mbuo zoux nyei maiv zuqc ndo wuov zoux za'gengh muonc cung. Se gorngv mbuo zoux muonc haic nor, mbuo mv haih ei mv duqv. Mv baac zeiz nyei, mienh muoz, mv baac Ko^lin^to Sou njaaux mbuo jienv haic oc. Ninh mbuo daaih mangc oc. Ko^lin^to nyei da'yietv zeiv fienx Baulo fiev daaih nyei se ninh hnangv nor gorngv, Baulo fiev bun dongh ninh ganh yiem Ko^lin^to Zingh liepc daaih nyei jiu-baang naaiv oc. Mbuo buatc jangx mbuo mangc Gong-Zoh Sou wuov, 18 zaang wuov, ninh gorngv taux ninh liepc wuov Ko^lin^to nyei jiu-baang se hnangv nor. Liuz aeqv, ninh liepc Ko^lin^to Zingh nyei liepc jiu-baang daaih, liepc daaih nyei jiu-baang, ninh lengc jeiv nyei oix kuinx naaiv deix jiu-baang mienh hnamv longx ninh mbuo sienx nyei jauv. Se kuinx ninh oix kuinx ninh mbuo sienx nyei jauv se hnangv nor cingx daaih haih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Yaac aengx maaih camv nyungc jauv nyei. Aeqv, ninh mbuo zoux daaih yaac maiv horpc oc. Mbuo mangc naaiv njiec naaiv ga'ndiev oc. Caux zoux nyei sic maaih ziex nyungc maiv horpc oc, maaih ziex nyungc mv horpc ni oc. Baulo buatc ninh sienx daaih nyei naaic caux maaih ziex nyungc sic naaic mv horpc. Ninh cingx daaih fiev da'yietv zeiv mingh mbuox ninh mbuo mi'aqv. Nziex ninh maaih orn hnyouv nyei fienx fai gorngv taux mv luonx horngc nyei jauv ziex nyungc nyei, ninh dau ninh zungv gorngv deix mbuox, juix mingh mbuox ninh mbuo mi'aqv. Mv baac mv hitv naaiv ninh gorngv, ninh yiem naaiv gorngv oc. Aeqv, yiem naaiv da'nyeic nyungc, da'yietv nyungc, wuov jaax lungh ndiev, da'yietv nyungc se Ko^lin^to Zingh maaih nyei sic oc, mbuo mangc oc. Wuov jaax lungh ndiev, Ko^lin^to Zingh se gingc deic-bung, Aa^kaa^yaa Saengv nyei domh zingh. Naaiv norm se ninh gorngv mengh nyei oc. Aa^kaa^yaa Saengv nyei domh zingh. Liuz naaiv ninh mbuo fiev biux mengh nyei waac se hnangv nor. Liuz aeqv, naaiv norm domh zingh maaih camv nyungc mengh dauh oc. Mbuo buatc taux maaih camv nyungc mengh dauh. Da'yietv nyungc, naaiv yiem naaiv oc, norm mangc longx oc. Da'yietv nyungc mbuo jangx jienv oc, Baulo fiev nyei maaih mengh naaiv, naaiv norm zingh nyei mbuo buatc maaih biei nyungc jauv mbuo buatc Baulo gorngv. Da'yietv nyungc, zoux saeng-eix nyei mienh nyei mengh dauh. Naaiv se mbuo buatc taux zoux saeng-eix naaiv maaih ziex nyungc naaic mv horpc fih hnangv nyei. Maaih deix hnangv ih zanc mbuo nyei jiu-baang naaiv mbuo gorngv mbuo sienx Giduc mienh, Maaih deix gorngv mbuo maiv horpc zuqc maaic diuv maaic in fai ziex nyungc haaix nyungc nyei jauv wuov orqc. Laeh mv baac mbuo zaang diuv wuonh diuv daaih zoux maaic, mbuo mv hopv mv baac mbuo gorngv mbuo zoux daaih maaic hnangv. Yie buatc naaiv yietc fih hnangv nyei hnangv jienv norm dorngx naaiv mbuo gorngv zoux saeng-eix, maaiz maaic, maaiz yangh in, maaiz ndie-biouv, maaiz yangh in baeqc, maaic yangh in baeqc mbuo mv buov, mbuo maaic daaih, mbuo maaiz daaih maaic benx zinh hnangv. Liuz maaih ziex nyungc lorqc, mbuo gorngv mv nzengc ih zanc naaiv mbuo buatc yietc fih hnangv nyei maaih mv horpc nyei jauv. Liuz yiem naaiv Ko^lin^to naaic ninh fih hnangv nyei, ninh ganh nyungc mv baac ninh aengx maaih nyei, maaih mv deix jauv. Naaiv deix naaiv mbuo buatc taux Baulo gorngv nyei se maaih zoux saeng-eix, zoux wuov miuc-fangx nyei jauv fih ndaangc se gauh camv jiex ninh mbuo zoux miuc-fangx nyei jauv daaih maaic nor duqv zinh haic orqc. Hnangv mbuo gorngv longc ndiangx zuqc daaih fai waac daaih fai ziex nyungc nyei jauv naaic deix naaic mv horpc, mv horpc Ging-Sou nyei waac, mv horpc Tin-Hungh nyei waac, mv horpc mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor zoux. Mv baac mbuo zoux liuz, Baulo hnangv nor njaaux ninh mbuo, Baulo mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv dungx zoux orqc. Naaiv deix naaiv maaih naaiv deix jauv Baulo cingx daaih fiev. Mbuo gorngv mengh deix yiem norm da'yietv kang orqc. Liuz jiex mingh da'nyeic kang naaiv, mbuo buatc taux da'nyeic nyungc se maaih gan longx ninh mbuo loz-hnoi liepc daaih nyei leiz nyei mengh dauh. Gan longx ninh mbuo loz-hnoi liepc daaih nyei leiz. Liepc daaih se maaih ziex nyungc leiz liepc daaih maiv horpc mbuo sienx Yesu mienh nyei jauv fai sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei jauv. Aeqv, liepc daaih mv horpc mv baac ninh mbuo gan jienv gan longx haic, gan muonc haic hnangv mbuo beiv taux mbuo Iu-Mienh naaiv. Mbuo maaih gingc fai maaih naaiv nyungc maaih nduov wuov loz-hnoi nyei leiz, mbuo taaih nduov wuov lorqc hlo nyei mienh fai ziex nyungc nyei mbuo oix zuqc ngamv, oix zuqc zoux nyungc ziex nyungc nyei jauv wuov orqc. Mv deix leiz naaiv maaih gunv jienv naaiv Ko^lin^to jiu-baang. Aeqv, maaih ziex nyungc leiz ninh mbuo liepc daaih naaic maiv longc maiv zuqc orqc, longc mv zuqc mv baac ninh nduov wuov Baulo fiev mingh gorngv taux naaiv da'nyeic nyungc se gorngv taux mv deix jauv. Aeqv, caux zaangc nyei jauv orqc, zaangc nyei leiz fai ziex nyungc leiz naaic yietc fih hnangv nyei orqc. Mengh dauh naaiv mbuo buatc taux naaic da'nyeic nyungc se hnangv nor. Da'faam nyungc se naaiv norm zingh nyei mienh yaac maaih mengh dauh sienx camv nyungc ni orqc. Naaiv mbuo buatc taux da'faam nyungc se sienx camv nyungc jauv. Ninh mbuo maaih sienx camv nyungc jauv. A'jang guaic naaiv da'nyeic kang naaiv ninh nduov liepc nyei leiz. Da'nyeic nyungc se zaangc nyei leiz orqc. Da'nyeic nyungc ninh mbuo maaih zaangc nyei leiz, zaangc nyei jauv. Maaih nduov buoqc zaangc nyei jauv hnangv mbuo mienh naaiv zaangc mienv fai zaangc ninh mbuo zaangc ong-taaix fai zaangc domh dorngh mienv fai ziex nyungc nyei, mv baac ganh fingx janx naaic ninh mbuo maaih ganh nyungc zaangc orqc. Ninh mbuo mv hnangv mbuo nor. Ninh mbuo zaangc maaih zaangc wuov jiem-yiem ziex nyungc jauv mbuo yaac mv hiuv orqc, mv baac ninh mbuo maaih ziex nyungc jauv zaangc. Laaix zoux daaih bun nduov wuov Baulo buatc maiv horpc fai Tin-Hungh yaac maiv horpc Tin-Hungh nyei leiz. Aeqv, Baulo cingx daaih fiev orqc. Liuz da'feix nyungc se yaac maaih zoux maiv luonx horngc nyei sic nyei mengh dauh orqc, maiv luonx horngc nyei sic nyei mengh dauh. Naaiv kang yaac benx mv luonx horngc nyei jauv naaiv maaih camv nyei, mbuo ih zanc mbuo maaih camv jauv nyei. Mbuo sienx daaih mbuo gorngv naaiv mv luonx horngc nyei sic naaiv maiv zuqc zaangv fai mv zuqc nduov wuov zoux. Mbuo buatc taux ih hnoi Baulo fiev naaiv zeiv fienx naaiv mbuo buatc taux mv deix jauv naaiv oix zuqc, Baulo oix zuqc zaangv jienv nyei. Dangh mbuo mingh mangc wuov Ko^lin^to Sou orqc. Yiem naaiv mbuo mingh doqc jienv mingh taux da'luoqc zaang wuov, da'hmz zaang wuov orqc, buatc Baulo gorngv taux deix jauv nyei orqc, gorngv taux mv luonx horngc nyei jauv, mv luonx horngc nyei sic nyei mengh dauh naaiv orqc. Baulo fiev mv zeiv fienx se weic mv deix biei nyungc jauv naaiv orqc. Naaiv deix biei nyungc naaiv, yiem naaiv orqc, naaiv deix biei nyungc jauv mbuo duqv hoqc jiex daaih naaiv. Liuz aeqv, da'faam, yiem naaiv mingh nor, Baulo mingh Ko^lin^to Zingh liepc jiex jiu-baang, Gong-Zoh mbuo, Gong-Zoh Sou 18 zaang wuov orqc, mbuo buatc jangx mbuo doqc nyei orqc. Nqa'haav Baulo haiz gorngv naaiv norm jiu-baang sienx nyei jauv caux zoux nyei sic ni orqc, sienx nyei jauv caux zoux nyei sic naaic, camv nyungc maaih camv nyungc maiv horpc, cingx daaih fiev fienx kuinx jiu-baang. Ninh gorngv jiu-baang bun nqoi zoux ziex guanh yaac gorngv maaih deix maiv luonx horngc nyei jauv bieqc jiu-baang. Ninh njaaux longc auv longc nqox nyei jauv, njaaux mienh haih zieqv duqv haaix nyungc horpc zuqc zoux fai maiv horpc zoux. Ninh maiv horpc zuqc zoux. Ninh njaaux zoux leiz-baaix hnangv haaix nor zoux, nyanc Yesu liepc daaih weic jangx ninh wuov donx hnaangx hnangv haaix nor, hnangv haaix nor nyanc, Singx Lingh nyei zingh nyeic hnangv haaix nor longc, yaac gorngv mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Baulo bun mienh hiuv duqv kuv mienh hnangv haaix nor tengx mienh maaih hnyouv zoux horpc naaiv deix jauv. Mbuo buatc taux naaiv se biux mengh nyei waac. Mv hiuv duqv naaiv ziux daaih mangc mv buatc oc, yie gorngv deix nyei naaiv oc. Liuz aeqv, mbuo buatc taux yiem naaiv da'yietv zaang nyei, da'yietv zaang, liuz aeqv, da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc naaiv jiez gorn nyei waac, Baulo gorngv jiez gorn nyei waac, gorngv taux jiez gorn nyei waac. Da'yietv zaang 10 yiemc mingh taux da'feix zaang 21 yiemc naaiv, jiu-baang bun nqoi zoux ziec guanh. Ninh gorngv taux jiu-baang bun nqoi zoux ziec guanh nyei jauv. Aeqv, da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'cietv zaang, wuov 40 yiemc naaiv, maiv luonx horngc nyei jauv caux longc auv longc nqox nyei jauv. Mbuo buatc taux naaiv njang hnoi mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc aqv oc. Da'betv zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 zaang da'yietv yiemc nor, sienx Yesu nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc jiu tong oc. Naaiv ninh aengx njaaux mbuo longc jienv haic yiem naaiv oc. Mbuo sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh haaix nor maaih haaix nyungc haih jiu tong duqv. Liuz aeqv, nduov wuov 11 zaang da'nyeic yiemc mingh taux 14 zaang 40 yiemc naaiv, hnangv haaix nor zoux leiz-baaix, njaaux taux hnangv nor zoux leiz-baaix. 15 zaang da'yietv yiemc mingh taux 58 yiemc, Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Sienx Yesu nyei mienh daic mingh aengx nangh daaih. Naaiv mbuo buatc taux aengx njaaux taux ninh njaaux taux daic mingh nyei mienh hnangv nor haih nangh fai maiv nangh oc. 16 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'feix yiemc aeqv, fongc horc nyaanh bun Yu^ndie Saengv sienx Yesu nyei mienh. Naaiv norm dorngx se njaaux taux tengx nyei mienh. Liuz 16 zaang da'hmz yiemc mingh taux 24 yiemc se setv mueiz, gorngv taux setv mueiz nyei waac. Naaiv Ging-Sou se haaix zanc mbuo ih jaax nyei mienh nor maiv nangc fiev, mbuo fiev nzung fai fiev nyungc naaic maiv nangc fiev dauh taux, maiv nangc fiev fiev dauh biux mengh taux setv mueiz. Baulo fiev nyei se maaih biux mengh, aengx maaih setv mueiz, jiez gorn taux maaih setv mueiz oc. Liuz mbuo buatc taux mv zeiv fienx se hnangv nor. Yiem naaiv yie gorngv deix naaiv liuz aqv, naaiv norm video yaac gorngv daaih ndaauv deix aqv. Liuz hnangv nor laengz zingh oc, mbuo jiex mingh da'nyeic hnoi mbuo hoqc taux da'yietv zaang naaiv oc. Yiem naaiv da'yietv zaang naaiv oix hoqc taux mingh, mingh taux da'yietv zaang nzengc mingh oc. Da'nyeic norm video mbuo oix hoqc taux da'yietv zaang, gorngv taux naaiv oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo caux jienv yie mangc taux Baulo nyei fienx da'yietv zeiv Ko^lin^to nyei fienx fiev bun ndo wuov Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang se njiec mbuo naaiv. Liuz aeqv, da'nyeic hnoi mbuo borqv jienv yiem da'yietv zaang. Yiem naaiv mingh yie oix hoqc jienv, caux mbuo hoqc jienv naaiv buonv Ko^lin^to nyei fienx mingh, mv baac yie hnangv naaiv norm zoux hnangv. Liuz yie zorqv naaiv computer ganh ziux computer, ndo wuov fai ndo wuov laptop naaiv ninh ganh ziux ninh ganh daaih nor, yie an maiv duqv faaux. Liuz mv nzunc hnoi yie zoux naaiv hnangv nor, liuz mbuo mienh muoz caux jienv yie muangx, caux jienv yie mangc, haih dongh wuov mbuo haih zieqv nzaangc nyei yietc zieqv nzaangc nyei yietc muangx, mbuo mv haih zieqv nzaangc nyei yietc binc zieqv nzaangc, yietc binc muangx, yietc binc hoqc Ging-Sou mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo aengx yiem da'nyeic norm video oc.